a rak chuakmi tampi nih nan theihmi a si nain a min le a konglam te kha tawi khawh chung vun chim ṭhan lai i anih hi Reverend Joel Nawl Cung Lian a si. Fapa pahnih le fanu pakhat te a ngei. A fapa upa bik hi Sandy Lian an ti. Adiba tiah kan au i Di timi hi mi cheukhat cu Lautu min le Mara min lawng an ruah ti a si lo. Di timi Mara min lawng si ve, Hakha min lawng si ve. Pathian dawtmi fale dihlak caah min dawt i Sandy. Keimah ka thei bal lo fa fa min i Sandy timi zei na si e ka ti i Sand timi cu thetse timi kha si. Sandy timi cu thetse thetse nak in tam deuh Pathian thluachuah ti nak kha si. Atu Hakha i CCC principal Dr. Henry Siang Kung nih a sakmi si e tiah ka ti. Adi pa he hin zei kan ti lai MIT zong nih a kai bal theng rua lo. Ani hi Falam ah kai hnu ah India hna kai cu cun ah sorry Philippine ah India Philippine zong ah va kai kum saupi Bible cawnnak in siseh Pathian rianṭuannak in siseh kum aa pemi si. Nihin ni ah hin zeidah tampi chim hau loin pakhat te chim ka duhmi cu atu ah Hakha Thantlang kan pale lakah hin thawngṭha bia chimnak lei ah pa caan tiah Pathian nih thluachuah a pek i a hmurka Pathian nih thluachuah a pek liomi a hman cuahmah mi si. Mah Pathian nih a hman cuahmah mi Pathian salpa Pathian fapa kan sin a phanh tik i kan i lautu chas zongah caan a pek khawh ve caan a cungah kan i lawm. Pathian nih nundamnak pe selaw a kir tik zongah kan kong kan lam te hi philh hin lo tein thlacam kan bawmh seh timi tuzan ah nawl ka duh. Amah lawmhnak, amah cohlannak le Pathian lawmhnak ah atu ah hin kutbek bu tein sawm hna usih law. Pathian dawtnak ruangah Pathian bia ruangah a hmu bal lomi zong tampi kan i hmu i caan saupi ah hmu i hmuh lomi zong kan tong kho hna i a bia tam deuh lawng tein pekmi thluachuah tangah amah thangṭhat kho in lam a kan hruaitu kan Pathian si. Kan Pathian a zungzal min thangṭha ko seh. Kei hi keimah kong chim lai ka chim ding a tam lo. Nupi pakhat, fa pathum. Ko. I Hakha Zion Tipil Khrihfabu ah atu hi tuanvo ka ngei lio ka si. Cucu hika hmun ka rak phanhnak hi CCCM i Khrihfabu nih cawnpiak dingin cucu rak sawm ka si. Ka Pathian nih kan dingin caan phan ding hin Bawipa nih a ka tim rua lo ti kha ka rak ruahmi sinah timh ṭhan. A voikhatnak ah hin an rak chim i kan Khrihfabu he keimah he khualtlawn tam tuk caah khan kan hlah seh. Caan kan Khrihfabu Khrihfabu rian tam tuk caah tiah kan ti, a ṭha kan ti, kan lo ding khan in si kho lo tiah a voikhatnak kum khatnak kan leh. A voihnihnak kha ruah lo pin si, hmai khah lo phun kan tuah i tlamtling lo. A voithumnak hi na si lai ka ti, keimah nih ka timi hna cu e nan ti vekvek ahcun chak rian e, cu rian e, kha rian e ti nan ti ding cun ai kan ti lawlaw lai. E kan ti si le thla kan cam lawlaw lai tiah Pathian sinah ka ti. Ah Khrihfabu rian le lamdang kha cu tutan cu ruah lo in um ta selaw Bawipa sinah thla cam ko si tiah kan nu le zong nih thla an cam i a voi thumnak hi hika hmun ka rak phanh hi si kum thumnak ah. Cucu lawm tein Bawipa nih lam ka hruai. Thil dang ruangah si loin a bia ruang i simi hi kaa lawmhnak bik si. Hmailei zongah hi bantukin kan i ton le kan i lawmhnak le kan mithmai panhnak hi Bawipa bia ruangah si zungzal ko seh ti kha ka thlacamnak si. I Pathian nih lamhruai cun atu zarh le hmaizarh lawnglawng hi tang ding ah um ding si. Hmaizarh hi donghnak Khrihfabu a sawmtu sinah leadership training le donghnak zapi hman din kir ṭhan ding ka si. I lamtluan le dangdang zongah hmailei ah Pathian nih kan umnak cio i lam a kan hruainak ding caah thlacam kha rak philh hlah usih law ti kha chim kan duh hna, ca kan duh hna. I zeitik hmanh ah thla rak cam piak zungzal u ti cu kan ti lai lo, a ruang cu nan cam bal lai lo. Cam cun a chel caan ah ti kha nan lung chuah caan ah ti kha. Mah lo ahcun Laimi cu bia kan thiam lai i khua pakhat ka va phan i a luan ciami kum nga i crusade na rak tuah kan khua te na rak set cu maw kan phil kho lo e, chun he zan he kan mitthlam te na cuang an ti, nan lih lawng te ko na nei lo nan ka la nan ka theih nan ka thei tung lo. A chel caan ah kan mitthlam an cuang na ti lai ti nain cu bangin caan nan nung chuah caan um cun thlacam kha kan bawm cio u ti khan kai hin nawl hna. I caan zong zan caan tampi zan ni thum si lai ca khan Hakha lei kong Laitlang lei kong te zong kal lakah ten khawh kan i zuam lai i nizan ah hika Khrihfabu ah hin Laitlang kong hi tampi ka chim cang. Pathian nih kan dawt i Laitlang zong Bawipa nih a philh lonak kha tampi a langhter i Hakha zong nih tu Bawipa nih thluachuah kan pek chin lengmang ti kha ka chim cang i tampi ka chim te lo. Hika LBC Khrihfabu zong kha theih nan duh ko lai nain van ah kan Bawipa bia theih nan duh do lai ti ka ruah. Ti caan cun kan rak rat paohpaoh le Laimi kan phanh paohpaoh hin Lairam zei dah lawh Hakha zei dah lawh Hakha ṭhangcho ko ti hi hal lengmang mi si caah Lairam le Laimi pawl nih ṭhancho timi cu tam lei paoh kan ruah i asinain a fimmi ram nih cun ṭhat le chiat kha zoh si i tam lei cun ṭhang ngai cycle a tam minung kan tam inn a tam Culo me nawlciak a tam chin. Tampi ka cu aa chap ngai. Asinain a ṭhami thil kha tampi a dur i cucu ṭuan cuahmah si Pathian sinah Lairam ca zongah fakpi thlacam ding si ti kha kan thinlung chungah rak philh hlah usih. Zan nih thum caan kan neihmi chungah hin hi theng ti kha thimlo Bawipa nih a rem ti dingin ka rak thimmi cu Genesis chung i Genesis kha kan thawk lai i cu ka rel dingmi cu 12 Genesis 12 relnak pakhat in pathum tiang kha kha a tlang in ka rel ding si lai i kan thawknak zong hmailei ding si lai. An mah in portion zawn si lem loin herh tining paoh khan in kan rak rel lai i hamning paoh caan kan rak hmang lai. Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kaan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kaan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kaan pek lai i na min ka thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah aan petu hna kha thluachuah ka pek ve hna lai. Chiat aan sertu kha chiat ka ser ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk in thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai. Cu Abraham sin i Pathian nih bia a kammi a bia kan relmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pe hram seh. Pathian hi mi a thim tikah hin duh paoh in a thimmi Pathian si law thim tlak tiah a hmuhmi a thimtu kan Pathian si. Hihi kan philh lo ngaingai dingmi pakhat si. Mi cheukhat nih Bawipa cu a herh ti ahcun zei bantuk minung kan si zongah, zei bantuk santlai lo kan si zongah a herh a ti ahcun a kan thim ko i a herh ti ahcun a kan hman khawh ti hi Bawipa a ṭhatnak a dawtnak kaupi kan langhter si ko nain a rak si ti lo. Thim tlak taktak tiang i nun a hmangmi hna nun hi a philh lo i a thim tawntu kan Pathian si. Cucu tuzaan i Bawipa bia hmasa bik ah kan van thawk dingmi cu vawlei hi Pathian nih a ser i Genesis paruk chung nan zoh si cun vawlei hi Pathian nih a ser i paruk pakua nan zoh si cun vawlei a sermi hi sualnak in a khah caah a sermi hmanh kha aa ngaihchih ti kha nan hmuh lai Pathian bia. Sualnak in vawlei hi a khat i cu a khatmi vawlei ahcun sualnak tam tuk tikah Pathian nih vawlei a ser i aa ngaihchih ti kha cucu kan hmuhmi kha si. Asinain Noah nih cun Bawipa lung a ton. Noah nih cun Bawipa lung a ton. Noah cu miṭha a si i amah lawnglawng kha cu caan ah cun Pathian lung a tongmi si. Pathian he i hawikom in a nungmi a si. Pathian nih van le vawlei zeizong vialte ka ṭawl dih lai ti lio caan ah hin ka ṭawl dih cang lai caah tiah a thimmi Noah hi thim cu sawm i si lo. Thim tlak tiang in Bawipa he a tlong i dinnak felnak a ṭanhmi pa si ti Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. I ka zawn tian langhter ka duh ngaingai. Abraham kong hi Bible ca chungah sorry Noah kong hi tampi lang lo. Noah i a ṭhatnak tuanbia zong hi tampi aa ṭial lo. Asinain Pathian nih a hmuhmi le a langhtermi cu vawlei sualnak si, vawlei palhnak si, vawlei ṭhatlonak tampi a ummi kha a langhter. Asinain cu lakah cun Pathian he a thli te i a rak tlongleng i thil ṭha a ṭan i dinnak a ṭanmi pa hi ahohmanh nih an hngal lo nain a hngaltu Bawipa si. Ka uar tukmi si. Kannih Pathian kan hngal ngaingai nain Bawipa nih a kan hngalh lomi kan tam pah men lai ka ti zong. Si lo. Cu Bawipa hngalhmi si hi sunglawi tuk ni. Capo in an chim i kei tu cu ka thei lo ka pa le chan ah si a si men lai a si lomi cu an chim lai lo. Ne Win a rak tlung bal ah khan ti an rak ton cio i anmah le mah introduce an i tuah cio i lam ah khan U Thet To timi nih a hmuh i an i ralkap a tlak lio ah Ne Win a saya a si ti. An i ton le cang ka saya Thet To kan si lo ma tiah a ti ti. Ka si ko zan le na kan rak leng te lai tiah ti ti. A va leng i zeidah na duh tiah ti mi Laimi thal le zen thong a ti Laimi thal le zen thong tor a pek an ti mu. Lairam ca ding na tuan na duh tiah tampi chim ding hi nawl a pek lai nain zen thong ka duh tuk ko zen thong le Laimi thal kha na cu hal i tor a pek an ti mu. Sile silo ka thei lo. Mi tampi nih cun keimah hi party a ka si, a duai mu ka si, cu tuan mi ka si ti kha introduce an tuah lengmang ko nain Ne Win nih a thei i a len hnawhmi cu a saya si bal ding a si. Ṭhetto ka si. Kei chim lomi cu kanmah nih Pathian a thei tukmi kan lawh i a thei tukmi kan lawh i a bia zong a thei tukmi kan lawh i mi hmai i thei ngai bantuk kan dirnak in zei bantuk caan zong ah amah duhnak i kar kan hlan i amah theihmi le amah philh lomi kan simi hi vawlei ah biapi lomi si. Cucu biapi taktak mi. Laimi kan nun hi hi kan cawnpiak ngai tiah ka ruah. Bawipa hi a cheukhat hna hi cu a min dihlak hmanh hi kan thei dih si lo ma? A min tiang hmanh kan theih Pathian hi. Pakhat pa chim dan sa tuang chan capo thiam ngai mi si. Laimi cu Bible dothlat te hna kan thiam tuk i Pathian nih a chungkhar khar cingla ruat cun a nute zong an theih dih. A nute zong nei lo nain maw a nute zong an theih dih. Chim duhmi cu hlethlai hi kan thiam tuk, kan hngalh, kan thiam ti hi kan hngal tuk nain Pathian Thlarau Pathian manmi hna cu amah nih a hngaltu sinak in amah i hngalhmi minung hi Bawipa thim tawntu si ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Zeicahtiah Bawipa nih hngalh kan ti si cun dinnak a tuah ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Dinnak a tuah ti khi cu tuk dinnak. Kha dinnak a tuahmi Abraham is righteous a timi dinnak timi kha a biafang hi pathum pali te kan langhtermi tlawmte kan langhter lai. Pakhatnak ah hin dinnak tiah a timi hi din sawsawh si lo. Sualnak palhnak tampi ummi lak le nupa sualnak vawlei cung i ṭih a nungmi tampi ummi lakah hin Abraham hi mah nun cawh loin thiang sorry Noah hi cu nun cawh loin thianghlim tein a ummi pa si ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Nihin kan vawlei hi sual maw sual tuk? Lairam sual maw sual? Malay sual tuk ti ke hi Pathian zaangfahnak in Philippines ah ka um, cun Singapore ah ka um, Malay na ka tlawng, dangdang na ka um tikah khoika khua hi Philippines kum lio ah hin siapa san zong thei lai. Philippines tluk in misual hi um kha ma kai ti. Malay ka phan i Malay an sual deuh ka ti lai cu deuh ti ka ruat tuk maw. Tlawmpal ah Malay ka phan i an sual deuh. Singapore ka rak um lio a thiang tuk Singapore cu ka ti. Pu Sui Ling nih a voi thumnak Singapore ka va tlawn i kan i ton ah kan vahpi lai tutan cu a ti a ka vahpi i thil a ka hmuh i a ka zohter tikah khan vawlei cung ah hin a sual bik khua si ko lo ma ti kha vawlei hi ka chim duhmi cu a thiang mi um lo sualnak lawng kan khatmi vawlei si a ṭha bik kan timi hmanh hi ṭhat lonak in a khatmi si cu ṭhat lonak in a khatmi vawlei ah hin zeitluk hmanh in ṭhang in zeitluk hmanh in inn le lo le chaw le va le miphun dang hna nih cu khua le cu ram cu ti tiang in ṭhang ko hmanh sehlaw cu khua te i dinnak a ṭan i ahohmanh nih theih lomi min tu kha Bawipa cu a cinken tu kan Pathian si. Cucu kan philh lai lo. Australia nan um te hna le ramdang i ram thumnak te hna kan um i ram ṭha i kan um te hna hi a ṭha tuk mi si nain kan umnak ram kong nak nak hin a biapi deuhmi cu a kan umpitu kan Pathian hi si lo ne. Kan umpitu kan Pathian hi si. Kan caah ṭhami kan Pathian si. Cucaah thil tampi sualnak lakah hin Noah cu a nun hi thianghlim tein a chiami si ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiak. Ahohmanh nih thei lo, Bawipa nih thei. Mi hngal lo i thil ṭha na tuah tikah ahohmanh nih an in thangṭhat lai lo. Nangmah zong i thangṭhat hlah, a chingkengtu Bawipa si. Cucu Bawipa nih duhmi si. Kannih cu mi nga na ṭha ngaimi lo, hmuh lo tikah ṭha lomi, mi nga nih burhmur ka thlum al te bia chim, hmuh ti lo tik i bia chiat ngai a kan thei dihtu Bawipa si si lo ne. Mi ngan ah na ti ah i chim hlah u. Mi ngan lo le ahohmanh nih hmuh lonak zongah mi nak hmanh in le mi mit nak hmanh in a biapi deuh in a kan zoh i a kan hngaltu kan Pathian si. Cucu Pathian nih cun Noah cu a philh lo ee ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucu khuarum taktakmi si. Cun tlangval ngaknu pawl zong ti lo. Nihin ah hin vawlei ah nuamhnak hmun ah nan um, ṭihnungmi phun ah tampi nan um. Sumnak nun an nei i a ṭha lomi thil a hrialmi nun nih an in theihpi hna lai lo. Mi tampi nih thangṭhat awk zong kan in hngal hna lai lo sihmanhsehlaw a caan a phanh tikah miphun luattertu tiang in Bawipa nih nan nun kha hman a duh tikah auhmi minung nan sinak ding caah cu bantuk nun cu Bawipa nih duh tikah thil hau seh. A pahnihnak i Noah nun aumi cu hitin si Mirang holh chun in Mirang holh chun lai Mirang holh chun duh tuk nan ti sual lai. Kan kan chati CCCM hi cawnpiak an Mirang holh ka hman lengmang i ka fale nih thei lo cu mino pawl nih hin cun ka Mirang aw chuah kha lai aw chuah si ko thei lo i mah to cun Mirang holh ka chim len mi hi an thei fawn tung lo tiah ka ngol cang. Sina tu pa lo lawng te nan sin an thiam thei tuk ve lai lo i kan chim pah lai ka ti nain ka ka le ṭhan. Phung ning in tuah phundang kan chim cun Abraham hi miding a si tiah timi cu a si maw si lo ti hi ṭha tein dothlat a hmangmi pa a si ti. Hika zawn i righteous a timi nih a si maw si lo, a hmaan maw hmaan lo timi thil dothlatnak nun hi a neimi pa si ti hi cucu a nun ah hin Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si ko har taktak mi cu Laimi hi zeitik hmanh ah voi tampi saupi zong Bawipa nih a kan hman duh lomi ti ka ruah tawn lengmang mi cu fiang huaha lo i thil kan hngalhmi hi fiang tuk i chim a hmangmi kan si. Si ko lo me? Rin te hna ti kong te hna zong hi ṭha tuk kan hngalh lomi hi fiang te kha ti kan i zuam lo. Fiang te hngalh i fiang te theih i fiang te i chimmi cu Bawipa nih thluachuah pek cu. Pathian bia zong hi cawn men le rel men le an chim cio ti men in a chim set cun ka chim set cun a ngaih chikkhat a nuam lai nain Bawipa nih thluachuah pe bal lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan nunnak i kan sining dihlak nih a hmu i a ton i kan sining dihlak he hawikomhnak a neimi in a chuakmi bia cu kan chim tikah hin a chimtu zong kan i nuam. Pakhat pa chim dan ahcun a chimtu an ngut hmanh ah hin a chimtu kan i nuam te maw? A cheukhat cu a chimtu nuamh lo si. A chimtu ngut tik i sorry a ngaitu ngut tik i a chimtu zong nuamh lo nuamh lo lawng te ti. Asinain cu bantuk i a hmaanmi thil a chuakmi cu a ngaitu an nu zong ah a chimtu nih nuam. Phundang an chim sian cun Bawipa nih thluachuah pek ti kha cu thil lo ding hi. Kei cu ka ti lengmang. Laimi tluk i thil fekfai te i dothlat lo i ol tuk i zaang tuk i biachim a hmangmi vawleicung minung hi an um hnga maw ka ti lengmang cu. Zatlang nun ah hin Hakha te hna zong si lo cu kan mino si zong a chim lengmang. Mah hna pahnih kan i duh rua an i duh rua e ti cun Pilo ta phun ahcun i duh. Dawr a phanh ahcun phaisa te um lai. Khuachung a phanh ahcun a phanh cang rua e ti si. Mah ka si lo. Cu bantuk na tu zong ah hin internet ca te hna le Lai forum te hna zong hi tampi ka rel duh lonak cu ka rel rel te kaa nuamh lonak cu ka ti lai maw? Ka rel duh lo ti cu ua nan ruah lai. Ka rel te kaa nuamh lonak cu thil hngalh tuk lo hin tam tuk saṭial nan hmang si lo ma? Tahchunhnak Lairam ah vailamtung kong te hna, cun biaknak kong he pehtlai in law te hna an tuah tikah Lairam i ummi pastor pawl zei nan tuahmi te um maw, hodah ṭuanvo neitu si, zei nan cawlcanghnak um maw, khua nan khanmi um maw, thla nan cammi um maw tiah hal ta hi um sehlaw mah hal ding khin in chim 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 ding khin ruahnak zong rak kan pe hna sehlaw cu dih hnu ah vawleipi zong an thlah hna sehlaw fek zong a hmaan ngai a relmi zong kan i nuam ngai i Lairam i ummi pastor zong thazaang kan la ngai kan ral ṭha deuh hnga. Atu cu a ral a ṭha ciami zong hi kan thin nan kan hunter i kan ral kan chiatter dih. Cu um kho taktak mi si ral ṭha a dingmi zong. Cucaah fek kha thil hmaan kawl kan duh lo si lo ne. A hmaan hmaan taktak lo zei na si ti kha hlat kan duh lo. Abraham hi a hmaan tein thil hlat a duhmi dinnak a neimi Bawipa nih a philh lomi si tiah ti. Pathian nih a bia thluachuahnak pe ko seh. A pathumnak ah Abraham nih zeitik hmanh ah dinnak a ding tiah timi biafang nih langhtermi hi lih a chim lo eh ti cu. Ṭha tak si lo ne. Kan i lih kan chim ah chim eh lih chim i cu kan pu kan pu Lucifer i ruat cangmi cu si ko. Cu ne. Pathian dawtnak kan thei zong ah hin thlarau i lam a kan hruai kan ti ko zong ah hin kan nun ah hin tang peng ko. Lih chim lo nak hin siatuang tam ṭhiamṭhiam nih chimmi cu lih ka lih lomi bia ka ka chimnak hin lih ka thum chim ka nuam do ti maw? Rawl ei ka zong thaw lio ti. Caksan a man lomi chim a nuam phun kan cu si lo me. Lih chim lo ti. Pen bia chim. Zeitik hmanh ah ṭanh a tlak lomi minung kha ṭanh lo. Ṭanh a tlakmi minung kha ṭanh. Chim awk a ṭhami minung kha a chim i salome bawmh awk a ṭhami minung kha a bawmh. Kannih cu silo, lihchim timi ah nu bia i lihchim lawnglawng a si lo. Bom a tlang lomi minung hna zong kanmah lei ṭang si, kanmah minung si paoh ti bom te hna zong hi a duh lotu kan Pathian si maw? Duh lotu kan Pathian si. Kan ram a dam lonak bik hi thlarau lei zongah kei cu ka ti lengmang Khrihfabu biaknak zongah Khrihfabu hruainak zongah hin thil piahtana timi Bawi Jesuh zong nih hin hrial hlah u tiah ti lo cu zeitin hmanh ah nan tong lai lo tiah ti lo nan ton ko lai hrial hlah u ti lo hrial u ti lo ko hrial hlah u nan ton ko lai tiah ti kan fale sinah cun ka chim cang hriangkhan tlawn he aa lo ka ti hriangkhan ka tlawn ah hin fur a si cycle a thiam bik men an ka chitpi i tla lo ding in thla ka cam i voi thum ka tla. A voi li nak voi cu diving bak ka thu i bak ah tlawmpal rak thiam ta ning law thingkung khat kap khawng ha fak pi kan cawnnak kan nei hriam khan ko ka ti ta Hakha tiang fur i cycle in cita in a tla bal lo mi an um maw ti um hlah thla nan cam ah ti Bawipa tla lo ding kan cam tla lo ding in cam ti hlah Pathian sin thla nan cam paoh Bawipa kan tlak ko lai caah kan i khawn lo nak ding caah thla nan cam lai ti. Hmaan lo lo ve cu. Cucaah vawlei ah hin harnak le theihnak hi kan tong lai lo. Tong lo ding in zaw lo ding hna thlacam ding Bawipa nih kan duh lo. Zei kan ton zongah zei bantuk dirhmun i kan dir zongah ti lungput he vawlei Bawipa min i a pahtu hna nun hi a teitertu Pathian si. Ka chuahpetu Pathian si. Cucaah cun Abraham nun i Abraham Bawipa nih a thilnak he sawsawh si lo biatak a chim. A hmaanmi thil ah a dir. A hmaanmi biatak ah a dir. Sihmanhsehlaw a herh lomi thil le asilome mah lei le mah duhnak menmen bia a chimmi a si lo. Cu lungput dinnak cu a neimi si tikah Bawipa bia nih kan cawnpiak a si. Donghnak bik i a chimmi pakhat cu zei thil paoh hi cuaithlai thiam ti cu balance a thiam ti cucu cu biafang kha a chimmi ka uar taktakmi si balance mirang holh hman hoi cu hi cuaithlai ka ti sa nan thei ko lo ma ti khat lei khat le thlai ning aa mi kan ti lai cu bia chim tik zong ah hin nihin pakhat chim tikah duh lomi si zongah duhmi si zongah duhmi chung khan in a ṭha ko lomi kawl i zuam duh lomi chung zong khan in a ṭhami te kawl i zuam ti i vawlei tlan hlan a thiammi cu hawikom zong tampi an nei. Sihmanhsehlaw cu bantuk a thiam lomi cu an komhmi hna he anmah he keu cheu keu cheu timi cu nan thei ko lo mei? Keu cheu mah he aa rup taktakmi keu cheu pawl midang he an kom kho ti lo. Chun ni tlak bia nih ruah an ka kho to rawn chun man an thei lo nak an ca zeihmanh san lai lo. Ṭhanchonak ka man um lo. An i ruahmi kong hi zeihmanh taksa ṭhannak zong um lo, thlarau ṭhannak zong um lo. David a thiammi nun cu a duh lomi chung zong in cawn aa zuam si lo. Cawn aa zuam. Cucu nun cu Bawipa nih thluachuah pek tukmi si. Kannih zong zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan pawngkam minung hi zei bantuk minung he kan um zong ah hin kan i khat dih kho lai lo vawlei kan dongh tiang hi kan i khat dih kho lai lo. Kan nih bu cu i khat dih usih, kan ruahnak zong fun dih usih, i khat dih usih ti kha nga lo. Uniform zeitik hmanh ah nga lo. Sihmanhsehlaw cuan a thiam i bel and cuai thlai a thiammi nun nih mi zapi he aa kom i mi a damtertu a Bawipa nih thluachuah pek hna. Cu bantuk si lomi cu Salome mi zawttertu Salome thakpher a chuahtertu hmaifa bantuk Salome si te i thum i mi dawpmi cu bantuk a si tikah cucu Bawipa bia nih kan cawnpiak cucaah atu zong ah hin lengmang cu ram ah hin kan ram ah hin hal lo dingmi hin hal lengmang i kan nau zong ka ti lengmang hna atu in ahcun laksawng sak te hna hi a ṭha ma ṭha lo hei ti bantuk nan hal cu si lo ma Thlarau mi kan si cun laksawng sak ti ding si lo. Laksawng sak ti ding si lo cun laksawng sak ti ding le dawtnak bia le vawlei bia chim ti lo ding si ti siah cun a sak lawnglawng ei chia rih hlah u. A sak hi music aa tum lawnglawng si lo a bia si ko lo ma. Cu bantuk in Solomon zongah Solomon Solomon hla zong nan theih lai. Solomon hla zong khi dawtnak hla lawng te si mu si lo me. Rel ti hlah he mu. Silole tlangval ngaknu pawl Duhnak bia chim ti hlah van an tong lai ma? In an tong lai ma? Dawtnak bia vawlei Pathian nih kan pekmi kan nun i a chuakmi a sunglawi tuk i thluachuah petu Pathian dawk a si cu. Ningcang tein hmang hna seh ti tu a kan duhtu kan Pathian si. Ṭha tein thil hi cuaithlai thiam hna seh, hman thiam hna seh ti kan duhtu kan Pathian si. Tlawmpal te Pathian dawtnak hi thei i Salome a laksawng zong a laksawng cu chun a guitar tiang i hei zo duh lo khi hei men khuang run rong hei zo tak i ti bantuk zong kha Bawipa nih duh si lo ha lo ni ca khuang a ṭhatnak tampi um guitar a ṭhatnak tampi um ti thinlung put he thil tampi a tuak khotu si ding kha Bawipa nih kan duh zei hen lo lai kan in pa hen lo lai so a fale pawl van sik ciammam. hna nan mah nan ki tum nan hlasak nan lam nan cassette phoih ka huat tuk thei zong ka duh lo tiah tlawmpal ri pah chun ka pa na thei duh lo si le coka va kal ko an ti ka kal lai thei zong ka huam lo ti coka kal i an nio cu cu thang tuk in tawng na ko rawl ei ba kan lam pah ve cu a thiam thiam ko si ko cu Cucaah Abraham sin i Pathian nih thluachuah pekmi dinnak a timi hi thil cuai thlai thiammi nun a si ti kha cucu kan philh lo ding. Cu ruangah Bawipa nih Abraham sorry Noah hi a philh lo. Vawlei a rawk dih cang lai, vawlei vialte ka thianh dih cang lai ti lio caan ah Noah le a chungkhar khan kha vawlei ah ci tlau lo ding i thlahtu ding i Bawipa nih a thimmi hi thim cu sawh si lo. Thim tlak tiang in Bawipa theih tlak tiang in le Bawipa philh lo tiang in a nun hi Bawipa he a hmangmi si caah si Bawipa nih bia cu chuahnak pe ko seh. Kan i zong vawlei ah hin zeitin hmanh ah harnak in luat i tim hlah sih. Australia nan ra Australia cu dai tuk ee nan ti lai i zeitik tiang a daih lai i a theitu Bawipa lawnglawng si sual nan chim ko lo. Norway kan ah zong vawlei cungah dai tuk ee ti Sweden te hna vawlei cungah dai tuk ee ti Norway na cu vawlei cungah a dai tuk ka va phan ah hin kan nau le nan timi cu Norway ram kan ummi cu a ṭha tuk ee kan i lawm tuk. Fir zong um lo, innka khar zong um lo, kan phan leng kan chia zong ah meithal ka zong um lo, thinpha zong um lo. Ya, an ti van chim a rau lo. I kahnak te na thahnak te na um ṭhiamṭhiam ko cu. Ṭhiamṭhiam ko. Hika ram zong hi zei bantuk um lai lo ti kan chim ko lo. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil um ai kun, zei bantuk hmun ah um ko hmanh i selaw, teinak taktak le luatnak taktak le Salome cu thil vialte chungin chuah khotu taktak cu Pathian kut lawnglawng si. Pathian nih a duhmi paoh hi tiah lai nan si caah tiah a kan chuah lai lo. Chuah tlak a simi lawnglawng a kan chuah te lai ti kan philh hlah usih. Cucu lungput cu Bawipa nih duh tukmi kan philh lo dingmi. Cu Noah nih cun fa pathum a nei hna i fale cu Sem le Ham le Salome Jafet an si kan ti. Sem le Ham le Jafet an si. Sem nih fa von ngei hna, a fale pawl kha von khat von nih von hrim nih a fa pakuanak lawng ah hin Terah timi pa hi a hrin. I Terah timi a hrin tikah hin Bawipa nih a mi hna Noah tefa chung in auh ṭhannak kha a von thawk ṭhan tikah cucu Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Kei cu ka ti cu Abraham hi Abraham te hna Terah te hna Bawipa nih auhmi hna hi a tlongleng a sawmi Bawipa nih auhmi hna si lo. An pipu chan hin in Bawipa thimmi minung an si i pipu hna keneh an zul va zul lo, pipu hna i nun hi an cawng va cawng lo ti a ngia pengtu Bawipa si. Noah bantukin a tefa hna chan riat tiang hi Noah nih keneh a zul men um lo caah Terah chan in Abraham chan lawnglawng ah Noah lungput kha a hun cuan ṭhan tikah a au ṭhan hna i thluachuah pe ṭhan tu hna Bawipa si. Bawipa hi dai te ko thiam tuk mi si ko lo ne. Dai te tuk thiam mi si. Ima song ka ti tuan lengmang cu nan pa le pastor le riantuan tuan rak sik sunglawi tuk sinan pakhai uan hlah. Anmah bantuk thluachuah hmu na duh si cun anmah bantuk keneh tu kha zul u tiah kan ti tuk an Pathian cu. Kan nih Lairam cu ka pa hi cucu si ti rak nuar ngai cu. Mah nih van cu khua kan kai ter lai ma? Kai ter lai. Ticket pakhat hmanh a ngah lai lo. Zei ticket hmanh ngah lai lo. Ka pa cu si, ka pu hi kan uar bikmi cu kan khua Khrihfa dirhtu hi ka pu si hei ti. Mah vial cu zanlei fatin sakawng thei thei. Ka pu ka pi cu bantuk si lo. Noah zong hi a tefa chan riat tiang hi chan sarih chan riat tiang hi Bawipa nih dai te um ko zeicah kan si cun Abraham bantuk nun nan nei lo ti ka theih caah a si lo. Asinain Terah chan a phanh ṭhan tikah Bawipa nih auh ṭhan hna tikah Bawipa bia kan hmuh ni si. Bawipa bia kan hmuh ṭhan ni cu tikah Bawipa nih auh hna i Ur khua kan auh hna tikah cucu nan hmuh lai. Asinain tampi kan chim lai lo i Bible caan nan zoh si cun lamkaltu ngan 17 hme 26 nan zoh si cun lamkaltu ngan 17 26 nan hmuh si cun Abraham nih mah auh maw Terah hi dah auh timi hi a fiang lo ngaingai maw Bible chungah an i thawh taktak tikah asinain Abraham a auh ah auh lo ah kan nih kan thil lo dingmi cu a thawhpitu hna le Ur khua Mesopotamia ram in a chuahpitu hna hi Terah a si tikah kan philh lai lo. Hi Terah nih hin an chuah i an i thawh i an kal hlan ah hin Terah nih hin a kalpi hna lio Abraham hi zeizat a si kum zat ti zong kha fiang tuk in a lang lo. Cucaah tahchunhnak ah Abraham hi rak au in ka pa Bawipa nih kan auh kal u si tiah a pa hi rak chim selaw a pa nih rak thawhpi hna selaw ti zong kha ti khawh a si. Asinain a zei paoh siang ka cu kan ngol lai i a thawhpitu hna hi Terah a si. A auhmi hi Abraham a va si. si ah Terah a si ah an chungkhar khaan dihlak kha Mesopotamia in Pathian thimmi ram lei kal ding i a thawhpitu hna hi Terah a si ti kha cu philh hlah usih. Asinain Terah nih hin fa pathum a nei hna i cucu fale pathum cu Nahor le Abraham le Haran an si. Nahor le Abraham le Haran an si. Haran cu Lot i a pa si a thi. Sihmanhsehlaw Haran khua a va si ṭhan mu. Lot a pa hi Haran si. Terah nih a kalpi hna i Kanaan ram an luh hlan i ram ṭha ngaingai a simi ram pakhat a min kha Haran ṭhiamṭhiam si. Cuka hmun ahcun a caampi hna ti kha umpi hna ti kan bawm. Zeicahdah umpi hna? Pathian nih a auh hna i kalpi a timhmi hna cu Kanaan ram si. Asinain Terah chan ah hin Kanaan an phan maw phan hlah? A ruang cu zaangfah tein ka zulh ko hnga maw? Terah nih a chungkhar khar kha Haran ah a tanpi hna caah a si. Haran ah a tanpi hna. Zeicahdah tanpi hna? Haran khua kan zoh tikah ram a ṭha, culawmei vawlei a ṭha, kan tuu kan fa ca in ṭhutdirnak ding caah tampi a ṭhami hmun si tiah a ti i a lungtling a ti maw? Cucaah vawlei a zoh i vawlei a lungtlin le cangka tein a hna in Bawipa aw a thei ti lo. Cucu kan philh lai lo maw? Vawlei a zoh i a zohmi le a lamhmi vawlei lungtlin le lungsi tuk a thawk le cangka khan in Bawipa aw a thei ti lo. Mah hlan ah Bawipa nih Abraham sin a theihter zongah Abraham sinin a theih zongah si ko seh, amah direct amah si zongah si ko seh, Haran nih a theih. Asinain Haran khua phanh tikah Terah nih Bawipa aw thei ti lo a ruang cu kalpitu nun si ti lo a nun hi tan nun a si caah a si. Chun caan ah hin te chim ka duh. Laimi zong hi Pathian nih a kan kalpi lengmang. Pathian nih ṭha tuk. Ram linak hi um rih selaw kan kal rih hnga. Ram linak zong hi atu hi um selaw kan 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 sok rih ko hnga Laimi cu kan lungtling hnga lo te. Sok rih ko hnga. A cu cu ser tuang thiam chimmi ṭhiamṭhiam cu hei ti ko selaw capo selaw an biatak ngai chimmi cu. Laimi cu vanram zong ah hin kan lungtling lai lo i ka dangdang ṭhial kan sok te ko lai ti. Vanram zong ah lungtlinnak kan nei tuk lai lo i sok kan sok pah te ko lai ti. Hei chim tumi cu ka khi Bawipa nih kan kalter. Kan phanh bal lomi hmun le hma tiang zong kan phanhtertu kan Pathian si. Australia ram te kan phanh tik i mi nih an tong tham bal lomi thil hna kan tongmi kei ka hmuh tikah lawm tuk cu. Kan hmuh na hin Bawipa lawng te ka mitthlam a chuak ka lawm tuk. Lai lei meikhu mei nih khut tawn mi hna tu an khut ti hna lo cu mu. Mai na ni zan ah ka chim cang. Singapore mi kan nau le hna nan TV kir i mei to i meikhu lak i rawl chuan kan duh lo mi kan ti. A hmaan taktak cu Sinai Pathian ṭha meikhu lak te zong fa daw daw kan hrin ko. Te ka fale zong a nu aa daw lo, keimah kaa daw lo nan rawl kan chuang nan kan hrin nan i daw tuk. Nan nih meikhu zong khut bal lomi hna hi cu a car te bantuk nan nan hrin hna cun ba lo ba. Daw lomi hna nan hrin hna. Ka chim duhmi cu Pathian i ṭha tuk kan chuahpi tu si. Ka kip ah kan kalpi tu si. Asinain tinhmi taktak a neitu kan Pathian si. Aa tinhmi taktak phan lo in na umnak hmun ah hin aw thei ti lo i na taan sual a si ahcun kamhmi ram phan lo in Haran na thi kho ti ka philh lai. Cucu ka Bawipa bia nih kan cawnpiak. Terah hi a duh piak bikmi cu Kanaan ram phan seh ti ka si. Bawipa aw thei ti lo Haran a thi. A ruang cu vawlei ah mitthimnak a nei. I lungsinak a nei. Bawipa aw a ngai ti lo. Bawipa na duhnak hmun ah ka chia ti lungput a nei ti lo. Bawipa nangmah duhnak hmun ti ah ka chia lo, nangmah na duh ning in lam ka hruai law na aw ka theihter ko ti i Bawipa au pengmi hna nun hi hmailei a kalter lengmang tu Bawipa si. Kannih mi tampi kan kal ti lo cu ka zaangfah ve cang timi nih kan hna thi si lo ne. Ka cuan sau pah ve cang, ka thiam ve ko. Si lo ne. Ka theih ve ko, ka hngalh ve ko, kaa zaangfah ve ko timi nih kan hna thi. Makha vawlei nih khan kan nun i tlaih. Cu tikah ṭha ngai mi kan lo, thil ti ko ngai mi kan lo nain le si lo me, hmun dang i van ruat hlah u. Biakinn hmai van rat i me cu ah mah pa cu pastor maw van ti si lo. Khrihfa pa si ti thla van cam in cam ruah kho lo mi. Cucu ka ti tikah nehsawh ka si lo. Kan nun ah hin pei tan nun um tuk cu si lo ma. Teinak nun um ti lo cu ta. Cun teinak nun a neimi hna cu zei rel lomi te le mi nih hmu lomi zong kha zei rel lomi zong caan phanh tikah khuaruahhar in Bawipa nih an hmur an ka an lei an dang ah a nun a phuan a ruang cu anmah minung ah si lo. Bawipa aw an theih ruang a si lo. Pathian aw an theih ruang a si. Cucaah Terah nun hi tuchun caan ah kan dihlak in ralring usih ti kha Bawipa bia caan ah tu hna sih. Terah hi aa thawh ve ko nain ramcar ah thi. A nun cu kan dihlak philh hlah usih. Hakkauhnak nun si si lo ne, lufahnak nun si, vawlei nun a zong, vawlei nun a uar, a uar tuk, thimmi ngei tuk. Vawlei cung zong Pathian nih ṭha tuk i duhthimnak kan pek lengmang lai. Duhthimnak kan pek lengmang lai nain kan thimmi thil chungah hin Bawipa nih hin a aw thei hna seh, amah a duhmi hngal hna seh ti kan duh tuk kan Pathian si. Atu male te hna zong in ramdang kan van i thim tikah atu i vei nih tete khan nih kan fale sin ka chim bal i ka chim manh lai. No thawng kan thei lai cu. Atu hi dawt Norway a um. Cawr tikah um i an khua te hi inn hlei nga te hrawng si, inn hlei li hrawng te an si. Zan li ka va riak i cawnpiak kan zan li chen zan khat an tina chan ka nei ti lo zan li lo. A nupi nih tete khan mi um. Nu bor hmanh an thei ko lai cu. Malay ka tho lio ah hin ee ti US ka duh ti. US ka phanh lo ahcun phanh bak lai lo ka ti. Asinain ka min a tlaknak kha Norway si ti. Ka va len ding hna ti. Ka len ding hna i lehnak ka kal i voikhat ka tong kho hna lo. Tlamtling lo. Voi hnihnak lehnak ka kal. Thla ka cammi cu sorry si Bawipa, keimah ka duhmi cu US si. Sinain nangmah nawl si ṭhan seh tiah Pathian sinah thla ka cam ee ti. Thla cam tikah atu voikhat ka va kal lai i Bawipa na duhmi hi Norway si ko seh cun zeihmanh tlamtling hlah seh, sinain ka duhmi hi ka caah ṭhami si cun tlamtlinter ka ti. Voi thumnak ka va kal ti, sinain tlam a tling lo ti. Tlamtlin lo tikah Bawipa duhnak si ko tiah lungtho te khan in thlacamnak he Norway ka phan ṭhan ti. Norway phan ṭhan tikah Norway ka phanh le cangka te medical check up dam lo in tuah tikah kal kal nih rian a ṭuan ti lo. Norway ram ummi a ṭa nih a hlu i kal khat ve nan nung ti. Amah nih chimmi cu Norway ram phan hlan ning law US phan ning law ahohmanh nih kal an ka hlu lai lo ti. Ka nau zong hi US rat in kan lut khawh nak ding lam hi a um lo ai. Hika hmun ka phanhmi hi Bawipa aw ka ngaih ṭhan caah Bawipa nih a ka theihtermi si. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Cucu Laimi zong kan dihlak Bawipa nih hmai kal hna seh ti kan duh ko. Australia tiang kan zan ah thlarau lei hmai le tampi kal hna seh tiah Bawipa nih kan duh ti kha cu thil lo ding. I asinain a caan a ro lai ah khan Terah thi e ti. Terah thi Abraham kha Bawipa nih a auh ti kha Bawipa bia nih kan cawnter. Hi zong hi ka van ruat ṭhan mi nanmah zong nan ruat ṭhan lai mi cu Terah a nun chung paohpaoh le Terah vawlei nun a zohmi pa kut tang i Abraham um chung paohpaoh hi Bawipa nih Abraham au lo si lo ni au bak lo khuaruah bak si a thih le cangka in au zeicahdah a nun lio zong au ta ve ko lo ti kha cucu cucu vun ruah ding um ngai si lo ni vun ruah ngai ding um ngai sinain kei cu a tampi cu ka chim lai lo nain mi tampi nih an chimmi tampi mi lam keimah zong ka thinlung ah ka lungchung ah ka pom ngaimi thil pakhat cu Pathian nih hin maw a hleihluat te i thimmi le a rianṭuan dingah maw amah ram ca i rianṭuan dingah maw thim a duhmi hna hi ka zul u zaangfah tein vawlei nun he an nun cawh hlah hna seh ti a duh. Si ko lo me? Vawlei hin nun a cawh tuk i nang nan chim cun thawng na chimtu pa pakhat cu a min ka thei lo internet ah hin sorry website pakhat ah hin a ṭial balmi ka theih i cucu wrestling with devil ti maw zei si kan ti cun khuachia he paih ti maw wrestling timi cu nan thei ko lo ma te cu i paih si wrestling cu i paih si nan theih lo ca ka timi cu no fianter duh bia ka si maw an mirang la kan chim zong nan ruat sual lai wrestling timi an i buk cucu khuachia he i paih ka si Chim duhmi cu zeicahdah Abraham nih auh lo nan ti si cun amah a pa a simi Terah hi vawlei thil he aa paih cuahmah lio si cu chungkhar kha um cah Bawipa nih au ti lo. Chim duhmi cu Pathian riantuantu kan si tik zongah hin mu ka pa pei ṭuan ko cu ka u pei ṭuan ko cu kei cu ṭuanmi ka si tung lo ka nupi pei ṭuan ko cu kei ṭuanmi ka si tung lo ka pa pei a ṭuanmi si ko cu kei a ṭuanmi ka si tung lo ti ngah lo. Kan chung le kan pawancin kan pawngkam le kan chungkhur khar in Bawipa nih khuaruahhar in kan u kan nau kan fale nai hmang hna seh ti a duh seh cun aa tlaimi vialte zong hi vawlei nun he kan nun hi thlau hna seh ti kan duh tuk kan Pathian si. Cucu kan philh lo ding mu. Kannih cu kan ruat lo cu. Ka pa hna nih na ti tawn i a ka tlaitu dingmi ka pa le ka nau le an si. Tlawmpal ka chimh nain nangmah te na ṭuan ko na rian cu zeihmanh na kan in hmuh lo ti si cu. Kanmah din tein kan ding. Ka pa hna cu kei ka ding i ka din hmanh ah lo thla kan campiak ko cu hei ti cu. Khuaruahhar an thiam ve ning cu mi mi nan. Na din tuk zeihmanh kan dawn lo, kan dawn lo, pakhat tal na rianṭuan ah kan kham tung lo. A si lo. Kha bantuk i chungkhar kha thlacam piaktu ding le chungkhar kha thil hrihhram vawlei hrihhram he i ṭhen i Bawipa nih khuaruahhar i thluachuah pek a duh lio caan ah cingla rualchan le u le nau vawlei he i pehtlaihtu zong hi a rianṭuantu hna ṭhawn lonak si tikah zeitik hmanh ah philh hlah. A rianṭuantu hna thazaang dernak si tikah zeitik hmanh ah philh lo ding ka si. Cucu lei cun keimah lawnglawng ka lak lai. Asinain Terah thi Abraham Bawipa nih a auh. Bawipa nih a auh i tuzan i a chimmi bia kha kan relmi ka si. Abraham tho, i thawh, na chungkhur kha nangmah nih kaltak, na pa inn lo kaltak. A chimmi te ka zul ta hmanh u, na pa inn lo kha kaltak. A sullam cu a inn a lo pawl kha kaltak a ti tikah hin a zuar zong zuar men lai i tangka zong hi kaltak ah hman men ko lai kan chim kho lo. Asinain a chim duh bikmi cu na pa lungput kha kaltak si ko lo ma? Na pa lungput ka kaltak, na pa i vawlei duhnak thinlung kaltak si ko lo ma? Na pa nih a bunhmi lungput ka kaltak. I thawh. Abraham nih e Bawipa hmai ah aa thawh tikah cucu Bawipa bia kan hmuh i si. Na kal lai na kalnak ram vialte, na lammi vialte hi Salome nangmah caah thluachuah na siter lai tiah a ngan tukmi khuaruahhar thluachuah Bawipa nih bia a kam. Asicun aa lawm tuk. An va kal i tlawmpal an va phanh bak ah hin Abraham cu Sekem ah va phan i Sekem a phanh tikah khan aa lawm tuk. Pathian nih kammi Kanaan ram chung kan lut cang tiah aa lawm tuk. Biakṭheng a tuah i Bawipa a thangṭhat. Bawipa sinah lunglawmhnak a chim. Asicun zeitindah a rak don kan ti cun thluachuah nih dong maw, cawhnuk nih dong maw, vawlei cung a nganmi thluachuah nih dong maw, dong hlah, ka zul hmanh u. A ngan taktakmi mangṭam nih don. Laimi si lo hi cu van ṭha bak si. Hi ca cu zai tuk ngai kir man kir men har ti mi sin Hi tluk i Bawipa nih bia hi tluk rak phan i hi tluk bak i thluachuah dong lo i ti ko mi cu tiah a zai tuk lai kan zai tuk lai na hi ti. Asinain Abraham nih cun a zai lo. A zai lo nain Abraham hi hika a ṭhatnak in kawl ko si, a chiatnak in chim ko si. A ṭhatnak in chim si cun zai lo te ummi kha ṭha. Asinain a pannak in chim si cun Bawipa sin a ruahnak a hal ti lo. A hal ti lo, amah khuakhan in a khanmi cu Egypt ah refugee kal si lo men. Egypt ah refugee a kal ti kha cu kan hmuhmi ka si. I Bawipa hi khuaruahhar simi cu a fale amah thimmi, amah thlarau in lamhruaimi minung zong nih duhthimnak kan pek i cu duhthimnak kan pek in amah kan hal peng lo si cun zeitik hmanh ah na duh zongah duh lo zongah tiah lam ṭha a kan kaltertu Pathian si hlei lo. Nangmah keimah kaa thimnak chungah hin zalong tein a kan kalter tawntu Pathian si. Kan Pathian nih kei uar mi cu duhthimnak kan pekmi hi si tiah ka ti. Zeitik hmanh ah hin kham a hmangmi Pathian si lo. Camping kan tuah te nain Pathian dawtnak a thei cangmi nih Bawipa Asia Pathian dawtnak a thei cang, khamnak a fiang cang ka lawm. Kuak ka zuk ti lo nak ding caah thla ka cam piak lo, ka hluan khawhnak ding caah ti tikah hin kan cam lai lo. Na hluan lawnglawng kan cam lai maw? Ka hluan cang i Bawipa nih a ka bawmhnak ding caah na ti lawnglawng thla kan cam lai. Mah lo cun ka nu bantuk nan si lai ka ti cu. Ka nu nih ka fa mi na cawn piak ah hin mu na palh mi pakhat um a hei ka ti ve cu. Zei na si ka nu? Mi hi kuak zuk thiat te lai fial la na. Minung lei cawl cak tuk i thlarau cawl lo dam a hei ti ve cu. Ti kho lo. Ka nu kan thei ma chu ka ti. Ah chim mi se. Atu cun kuak zuk zong in ka thang la. Ka thiat zuam thiat ka zuam papa hin ka zual chin ti ve cu man lai cu. Asinain Bawipa nih a ka fitter te ko lai ti ka si. Zingkhat cu ka nu nih timi cu zingka tho i hong kal kan ti lo mei. Tu zing ka tho i kuak ka vun i tlaih i ka zu ni cu ka luak zong chuak dih. A fi bak ka fi a zong zong ka dul a tom ning bak in zungput ah ka thlak. Ka nu ṭha tuk ta ka ti. Ṭha tuk ka lung chung cun si hram seh zungzal in ka ti. Ni thum rawng um ah hin kong nu cu tampi chak ah kuak cu ka tlaih ko. Ziah ka nu na zung ṭhan kun ka ti bakha thil dang su ka chung no sual i si ti. No si. Alo. Alo ti lo kan ti tu kan Pathian si. Kan nih Bible ca chung le Pathian nih kan cawnpiak cu Pathian bia nih thil ṭha ka cawng u law aan lem hna lai kan ti tu Pathian ti cu. Thil ṭha tuah i thla na cam bal lo zongah cam. Donghnak ah na thiam lai. Thla na cam thiam lo zongah capo chim tiah ti hlah law. Ni nain ka khuaruahhar ngai ngai cu u uk nang uk bang dun si. A hlan ah thla rak cam ni kan thi lawng lawng si kan ni nak ah. Atu ah thlacam thiam ding ka ruat si. Ziah voi dang bantuk in thla na cam ti lo kan ti tikah thla cu a voi khatnak ah na thiam. Nan chuahka hodah holh cu thiam. Duhsah duhsah te holh thiam tu si cu. Thla na ka thiam ke lo cu ka thiam cang ti. A thlacam a dawh tuk. Hla na thla rak cam ding cu ka chim tawn cu. Voi ka cu thla cam mit chin Bawipa siangbawi nu le pa an tlun lio ah khan dawr hmun ah an rak tum i khuabawi le a dang pawl zu an rak din lio si kha. Kan in tlung kho hna lai maw tiah an ti i si kho lo tiah an rak ti hna kha. An va zuang i ka nu le ka pa nih chuncaw an rak damh hna i an inn ah an rak tlunter hna kha a philh lai ci. Ukmang thlacam ning te su biatak te si. Kan nih nih kan dihlak. Vailam cungah Vailam cungah si lo pei kan misual kan caah vailam na put. Zeitluk in dah har an in tuk an in velh fak tuk cuk khap na ti lo ti mu cuk khap na ti lo na nung na kam na seh ti ri ba ne ti mu vailam cungah cun an in thla i pasal na ti na tak in a thi kan ni di mino vialte cu nan zum lo cu na tu i America ni ummi Benjamin te nam lo te nan hal nak cun thei ko lai leng an chuak an ni dih mah thu tiang thla cam thiam lo mi si atu thla cam tikah pastor man a tuan member pakhat man nei lo ma lawng pastor si Zeicah aho man cawnpiak ding ka nei hna lo zongah Khrihfabu nan si dih ti mu ma nih tu tiang bak hi thla cam mi thiam ding ka rual si Pastor pawl bia kan ruah man ah hin tar tuk si 80 leng 90 chung lut cang si khuaruahhar bak si zeiah tluk in hlan lio na law lo kan ti kan cawn ah cun kan thiam an ti maw kan cawn ah kan thiam cu chim ka duhmi cu na thiam lo patiah ka thiam lo patiah ti hlah kan cawn i kan tuah tikah thiam lak le tei lak ah kan bawmtu kan Pathian si na tuah khawh lomi thil hi tuah i zuam law a dong tiang ah bawmtu Pathian si lai i kei ka lungput hi aa dang ngaingai Pathian dawtnak kan theih tikah zu te hna hi kan fih lai i thlarau nih a kan hlonter lai ti kei ka lungput si lo. A ṭha lo ti a kan hngalhtertu hi Bawipa si. Kan chung i Thiang Thlarau ka si. Cu a ṭha lo ti kan hngalh tikah lak kan duh ko zongah lak i sum kha kan rian si ve. Tong ti lo le i tel ti lo kan rian si. Cu ti kan tuah tikah a dong tiang in tawng ti lo lam a kan hruaitu kan Pathian si. Cucu Bawipa nih a duh. Noah nun, sorry, Abraham nun zong hi cucu Bawipa nih a duh. Bawipa a chimh ti lo. Amah ten khua khan Egypt ram ah kal aa tim. Bawipa hon lo ka khan bang. Bia rak hal sehlaw Bawipa zeitindah ka tuah lai ti sehlaw Pathian nih a ca ṭha bik khan ko hnga si lo ni. Khan ko hnga. Sihmanhsehlaw ka cung ta usih. Egypt ram ah an kal i Egypt ram an va phanh tikah a nupi Sarah kha aa dawh tuk i a nupi Sarah kha ka far ka si tiah ka far ka si ka far si tiah kan ti lai ma lo cun ka thah lai tiah a len hna ti kha nan hmu lai Bible ca chungah. Zeicahdah len ti hi Bible thiammi pawl nih hin anmah Judah mi pawl nih hin hi tuanbia nei tenglam tuanbia bantuk hin hin chim tawnmi bia nei Sarah hi aa dawh tuk ti si aa dawh tuk ning hi ti hin an ti ti so anmah Judah mi pawl nih maw zeitluk tiang dah aa dawh ti cu Abraham nih hin Caku bawm pakhat chung in a khumh a ti. A khum i a kalpi ti cu. Mah caku bawm hi zei a si an ti zeihmanh si lo tiah ti hna ti. Sui le ngun a si ko lai. A si lo. Si lo ne. Nan duh le a man kaan pek hna lai. Vawlei cungah man fak bik mi si ko lai. A si lo. Nan duh kaan pek ko hna lai man tiah a ti hna. A donghnak ah cun an zum lo i an kau tikah khan Sarah kha an hmuh ti si. Sarah an von kau i Sarah mui an hmuh le cangka te kha Egypt ram i lam i a bawhtu a kautu vialte kha an mitthli tla dih ti. Zeicahtiah cun an nupi le kha an van hmuh le cangka ten an mitthlam ah zawng ah an ruah dih hna ti. Maw cu tuanbia nei mi cu tak ten mah nih an nih capo si lo. Aa dawh tukmi an hmuh tikah khan an van kau le cangka an nupi le mitthlam ah hung cuang mi cu an nupi le kha zawng mitthlam ah hung cuang dih. Mah tluk tiang in aa rak dawhmi si. Ka ka si caah si lai cu Abraham nih na thah lai. Kan hlen lai e a hol ve lo. Sarah zong hol lo te um ve nawl a ngei bia va si maw a pa ti bia cu thei ve lo. Asinain kei cu Isaac a si zongah Sarah a si zongah bia an ngai e an dai e an timi hi an minung sinak in a fawi lonak tampi um nain ka ruahmi ka zumhmi pakhat cu Abraham hi Bawipa he bia aa ruah lengmang mi si caah Abraham i khua a khanmi hi Bawipa khan timi a si ko lai ti kha an ruah caah hin Abraham nih khua khannak paoh ah hin nupi le fale hi amen an pek khawhmi si lai ti ka ruah. Mah cu nihin ah hin kan nupi le an kan rel lo zong kan rel lo zongah thla cam. Bawipa umpi mi na si cun kan chungkhar khan nih zeihmanh in kan rel tuk lo i mi nakin in hmai ṭha kan pek lo zongah thinlung hlah. Mi chung i dawtnak na nei lo le mi na bawmh khawh lo ahcun a bawm kho lomi cun pek ko hna lai ta. Sihmanhsehlaw Bawipa nih aan umpi si ahcun vawlei ah a herh bikmi an nun i Bawipa nih a langhter caan tik i nang Bawipa umpi mi na si kha Bawipa nih a langhter tikah bochanmi le mithmai ṭha pekmi ah Bawipa nih lam aan hruai te lai. Cucu kan philh lo dingmi a si lo mi. Bawipa bia ruang ah mithmai ṭha pek dingmi. Cucaah Abraham nih ka far na si lai, ka far kaan ti lai e. Va kal le cangka tein Egypt siangpahrang pa nih cun mah khualram tawnmi le ngaknu a lawng tawnmi cu an rak an auh tawn hna mi hi anmah phung cu ruat ah pastor in na au ti kha Bible ca chung kan hmuhmi a si. In na kan au i asinain an i nuam lo. Abraham kha chawva tampi pek. Zeicah na pek an ti cun a farnu kha ngaknu si ti kha a ruah caah kan si. Mah bantuk um ngai ve cu. Nanmah zong nan hmang cio ve ko lo me. Ngaknu tlangval pawl in hman mi um cu ngaknu an duh hna tikah khin an tlangval an ngaknu le ṭa le pawl cu lim ngaimi hrokhrawl ngaimi zong khi an farle an hei duh le cang khan an hei dawt ngai hna cu. Mah bantuk pawl an cang ko cu. Tahchunhnak ah a ruang kha zei si kan ti cun ngang an far kan dawt cang kan si ko maw si lo ne? Anmah minung kan dawt hna cang kan si lo cu. He pa zong ka rak hmang dengmang ve. A hmang tak cu ka hmang lo. Abraham nih Abraham nih far a nei ka thei tikah siangpahrang pa nih khoi na far cu na kalpi si. Kalpi lawng si lo zaangfah tein na zul dah kan Abraham kha laksawng tampi a pek. Inn a pek, laksawng pek, thil tampi a pek. Khuaruahhar bak in thil a pek. Asinain a donghnak ah cun Abraham le a nupi Sarah kha dangdang i an um kha a duh lo tu Bawipa si lo me. Bawipa duh lo. Amah a ummi minung nain nuam tuk in a si lomi ningcang i saupi um lo ding i rian a tuan tawn tu Bawipa si. Bawipa nih a theihtermi hna cu hi nuva hna an si tikah a theihtermi cu an chungah zawtnak a tlunter tikah siangpahrang chung kha zawtnak nganpi a tlunter tik i an vun khat tikah khan Abraham nih ka far a timi hi a nupi si ti an chim tikah a thinhung tuk i siangpahrang pa nih va au an au i zei ruangah na ka hlen nangmah na kan hlen kan chungah kan thi dih deng cang hi zeicahdah ka far si tiah na ti ah ka far ka si ka ti lo i ka nupi si ka ti ahcun na ka thah lai ti ka phan caah si lo mah tikah mipa nih timi cu siangpahrang pa nih timi cu a rannak in mah nuva hna hi dawi hna dawi lawng lawng si lo kawl ralkap sungah cun an ngeihchiah zong chut dih hna tak lawng in tlikter hna ti ka si hnga sinain kawl ralkap si lo zaman ṭha te siangpahrang pa nih timi cu an ngeihmi vialte zong pe dih hna si lo ne an ngeihmi vialte zong pe dih Abraham kha kan pekmi chawva ding zong pe dih pakhat hmanh i chia hlah seh kalpi dih hna seh. Egypt ram i an va kal lio ah hin kut lawng in an kal. An lam ah hlennak zong an tuah i lam nuam lo in an kal ko nain Bawipa umpimi cu a donghnak ah thluachuah he kirtertu hna kan Pathian si. Hei tuan bia kan hal lengmang mi kan hal lengmang mi refugee kan luhnak ding ca i hi te hna kan chimmi aman lo bia kan chimmi hi Bawipa nih duh hnga maw ti an ka hal lengmang mi si. Kei cu ka lim thiam lo. A leng zong ka thei lo nain chim ka duhmi pakhat cu a zei paoh si ah na rak chimmi le na tuahmi le a si cangmi kong ah khan buai loin Bawipa nih hi hmun i a ka phanhtermi hi tinhmi a nei ti na hngalh i Bawipa aw na theih si cun Pathian he a dong tiang i ummi hna cu lih an chim caan zong kha a theithiam i a donghnak ah thluachuah he an nun lam a hruai tawntu Bawipa si ti thil hna. Cucu biapi ngaingai. Cucaah Abraham le nupi cu thluachuah tampi he a kirter hna tikah cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Sifak tein an i thawh sihmanhsehlaw rumnak tampi he kirtertu hna Bawipa si. Nihin ah hin ramdang kan kal tikah hin Bawipa nih kan ram ah kir ṭhan te ding a kan duh. Ka ti ka ti tikah nan pum nan taksa nan sining vialte hi kir dih ding kha ka ti lem lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tinhmi cu nangmah hi zei bantuk miphun dah na si? Nangmah hi zei bantuk ram dah na si? Zeicahdah Bawipa nih aan auh? Zeicahdah Bawipa nih aan chuahpi ti tinhmi a neimi na tinhmi he chuahtermi na si kha na hngalh si ahcun a caan phanh tikah thluachuah tampi aan kirtertu Bawipa si te lai. Thluachuah tampi he na nun hi Salome he kirtertu Bawipa si te lai. Donghnak bik ah Abraham cu a kir i Sekem umnak hmun ah khan Bethel pawng an kir i biakṭheng a tuah ṭhan i lunglawm tein Bawipa a thangṭhat ṭhan. A ngeihchiah a chuah ah an karh chin lengmang i ka zulhmun zaangfah tein pawngkam mi hna lakah minthang le mirum ah Bawipa nih a canter. Mak si lo nih zeihmanh neimi nei bak lomi Abraham kha Egypt ah kal in an kir ṭhan tikah thluachuah tampi an kirtertu Bawipa a si. Cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi thil hau si. Zan caan ah hin tampi kan peh cun nan theih lengmang mi tuanbia si donghnak tiang pakhat te chim lai. A ṭhang cuahmahmi an thluachuah le a karh cuahmahmi an thluachuah hi an i lawmhpi peng maw kan an i lawmhpi lo. Ca tlawmpal te caan ah nun ah vawlei in aa lawmhpimi thil le na ngei naa uar ngaimi thil hi a zungzal caan si lo. Voi khat khat ahcun harnak le lawmhlonak a chuahpitu ding thil lawng te an si ti kan philh hlah. Sihmanhsehlaw cu thil le cu bantuk Bawipa pekmi hi a hman a thiam i kalpi a thiammi hna an kut ahcun an neihmi thluachuah hi a sunparnak caah chan a sautertu Pathian si. Kannih cu Laimi hi kan thluachuah chan hi a tawi tuk ti ka ruah le bang mu. Tawi tuk ti ka ruah. Cycle Pathian nih kan pek. A ṭha tuk asinain sizung a phan bal lomi vialte sizung kan phan ding si lo mi. Cycle um hlan ah ka chim lengmang. Zeitik hmanh ah sabing te kan i cit lio kan ke te kan kal lio ah accident um bal lo. Accident um lo. Hakha khua zuri tampi nung Pidawta suk a chia tuk lunglei pa a sang tuk zuri palik a tlai kho lo i tung aa pah i sizung um ti bal lo. Pidawta pa barik a tlai ko lo lunglei pa barik a tlai ko lo zuri na zuam ti zong um lo. Pathian nih thluachuah kan pekmi cycle he kan i chawh tikah sizung phan lo ding vialte sizung kan phanh mi nih kan thluachuah chan a tawimi si ti philh hlah usih. Cucaah Pathian nih kan pekmi thil le kan ngeihmi thil vialte hi a chan sau seh ti duhtu Pathian si. Zong hmanh law an thluachuah chan a hung sau a sau lo tikah ka va zoh ta hmanh lai. Atu a meheh an ṭhang ciammam i a rak kalpi mi pa Lot i atu le meheh kha an ṭhang ve ti kha. Cu tikah zeidah an i cuh? Ram an i cuh. Ṭhan an i chuh. Pakhat le pakhat hi biaruahnak an nei lo. Kan tu kan ve i tam tuk i zeitindah kan tuah lai i zeitindah kan ṭhanter lai i hawikomhnak kan nei lai ti lungput an nei lo. An lungput ahcun zaangfah tein ka zul ko ai herh tuk ti ka ruah caah a si. Ka tu hi anmah tu nakin tam deuh seh. Ka meheh hi amah meheh nakin ṭhawng deuh seh. Cu lungput he tuu a zuaṭimi le meheh a zuaṭimi Abraham le a unau Haran fapa Lot hi an i daw kho ti ma daw kho ti hlah si lo. Daw kho ti lo. Zeicah an i daw ti lo? Keimah ṭhang do ning, keimah ṭha do ning, keimah ta si kho deuh seh ti lungput he kar a hlangmi rianṭuannak le thluachuah le kalpimi thil zeitik hmanh ah lunglawmhnak tampi caan a pemi si lo ti kha kan nun ah a pemi si lo ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak a si. Cucu thil lo tein tuzan caan ah Bawipa bia nih kan cawnpiakmi cu Abraham le a nupi Sarah cu Egypt ram ah mangṭam in refugee an kal. Thluachuah tampi he Bawipa nih a kirter hna. Cu thluachuah tampi a karh cuahmah lio ah Bawipa nih ralrin a pek ṭhan hna cu i dawtnak le hmunkhat te ṭanṭinak le tuinong ah bantuk i pakhat le pakhat i tonnak le i ruahthiamnak lungput um lo i thluachuah le chungkhar kha ṭhan tikah nuamhnak um maw um lo a donghnak ahcun an sinum hna le an tu an meheh pawl an i rem ti lo ti kha cu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Laimi khual kan tawn cuahmah lio zong ah hin kan tonmi bia hna si ve ruat te ruah. Laimi kakip i Bawipa nih a kan kalpi lio ah hin kan tonmi bia hna si ve rua ti ka ruah. Sihmanhsehlaw kha thil chung zong in a ṭha bik in khua a khak ṭhan tu Bawipa si. A ṭha bik in lam a kan hruai ṭhan tu hi Bawipa si. Tuzan caan i Pathian bia kan ruahmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.